अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 18 tarík May 2025, aijjar hóbor óilde, zin Mongdu Marir Rohingya ókkol asé, itarare sáf gorí Arkanottún bair gorí dibolla Mog bagir kucíc, ar Rohingya ókkol fanilla buliyóre duk fadde inodda, ar zin niki Mog bagi ókkol asé, hítara tablet, nicár cisbis ókkol bidecót mare foóñsai, oinno decót mare Rohingya ókkolor bodnami goríbolla kucíc gorédde inodda, ar Bangladecót foóñsaiyóre Rohingya refugee ókkolor uore sempati asé de íba hótom goríbolla, ar Butidong town ziyán niki asé, yíanore Mog bagiye jahannom banaiyé de, ek bosór óigiyé de, iínor mare bosórot Rohingya koumor torfóttun hondilla hondilla duk tokolif ókkol bordac goijjé de, iínor babote hoiyum buli acá gorí. Ziyán niki Mongdu town asé, yíanor mare Mog bagir membar ókkolor torfóttun héndilla Rohingya koumore lot faile mara dóra goré, baade aza goródde kiyólla, tuáñra kalla ókkol añárar decót mare ki, tuáñrar decót tuáñra zogói, tuáñra eçé tákibar honó hók nái, añára nizor jan kurban goríyore zomin iínoré loiyí de, tuáñrattún zomin iínot tákibar honó hók nái. Ar héndilla tuáñrattún mone hoóde híkka zogói, ar tuáñrare zodi héndilla muúntu e zomin iínor mare dekíte óite gile tuáñrare duniyattún hótom gorí félaiyum, añárare honíkke hoiya nái, añára eriyar bacca, añárare honíkke hoibólla héddur hímmot honíkkottú nái. Yíanolla tuáñra eçé aza nogoijjó, tuáñrattún ham hozzo gorá foredde óite gile tuáñrar decót zaiyóre tuáñra ham hozzo gorógoi. Eén hoiyóre Rohingya ókkolore domki ókkol dedde, yíanor yó zana zar. Ar ehón hóranor thaimor mare beca beci gorom óigiyé goi. Endilla hálotor mare beca diya Rohingya zin niki baca mariyóre táikke, itarattún endilla beca beci duk tokolifor hálot loiyóre samna gorá forer. Ar beca diya Rohingya ókkol endilla foóirottún zaiyóre faní háito, ehá hóranor thaim aigiyé de hísafe foóiror faní yó cúai giyé goi, endilla beca beci duk tokolif loiyóre samna gorá forer, ar honomikká aza yó gorí nofarer. Ek farattún ar farat endilla fanílla zaibolla kucíc goillé yó Mog bagir torfóttún baijjá daijjá fuaindóre wafes duñrai de hoódde, yíanor yó zana giyé. Ar ziyán niki Ngakhuya buli hoiyóre Mongdur uttore asé, yíanor mare endilla insane todde háibo, zin niki guru sóole háde, foóir ókkol, bilor mare dhí ókkol asé de, iín odda cúanor zoriya endilla guru sóol odda faní de hái nofariyóre endilla beca beci duk tokolifor mare zargói, insán tokolifot de tokolifot, zin niki guru sóol asé, iíno endilla tokolifot de, yíanor yó dahá zar. Ar beca diya zin niki Mog bagir endilla dalal ókkol asé, ítara Rohingyar guru sóol muús zedún niki asé, iínoré endilla sai saiyóre kessú kessú zaga ókkolottún Bangladecór eçake endilla hóñsa monga bisi féler hoódde, yíanor yó zana giyé. Ar zin niki Mog bagir torfóttun usón goríyóre zedún niki guru muús ókkol Bangladecór héçake 100 tikka guru ek sátolla híbare 10 tiañ di besedde óite gile, Bangladeci zin niki dalal ókkol asé, ítara asanir sáte kiniyóre endilla smuggling or mare endilla hissá lodde, yíanor yó dahá za. Ar zin niki Mog bagi ókkol asé, hítara fúañti fúañti endilla tarar takotoré baráibolla buliyóre, dhororé foida rakíbolla buliyóre, tara foicá uri loiyóre beca beci endilla lalsir mare asé, fúañti fúañti zin niki nicár dabai ókkol asé de, iínoré endilla Asiyan dec beggúnor héçe foóñsaiyóre Asiyan dec ókkolor nosol odda hótom goríbolla zin niki Mog bagi ókkol asé, itarar torfóttun kucíc goré beggúnoré nicár adot banaiyóre endilla tara zin niki drugs lord asé, endilla bonibolla buliyóre Diba Tuemiya Nainga asé, itar torfóttun kucíc ókkol gorédde, yíanor yó dahá zar. Endilla Tuemiya Naingor torfóttun Bangladecór mare foóñsaiyé de zin niki endilla yaba da marijuna zin niki nicár tablet ókkol baade nicár dabai ókkol asé, iínoré Bangladecór ziín niki RAB, Coast Guard, itarar torfóttun mili zuliyóre joint operation ókkol goríyóre, Endilla 46 kurulor nicár dabai ókkol dóriyóre, sáf goríyóre, destroy gorí félaiye buli hoiyóre, endilla Bangladecór Coast Guard or torfóttun hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar híinore Teknafor ziín niki Coast Guard station asé, eçé lizaiyóre furai de félaiye buli hoiyé. Ar ziín niki Coast Guard asé, ítarar torfóttun hoódde, añára RAB odda Coast Guard miliyóre Baruwa foijjonto operation, Koksbazaror elaka, Kutubdiya, baade Teknaf, Saint Martin, baade Cábordiya, ziín niki zaga ókkol asé, íinor mazé añárar torfóttun Baruwa foijjonto operation goijjí. Baruwa operation híinor mazé yaba tablet 9,06,470 gua foijjonto tablet faa giyé, ar 60 kezi foijjonto, 60 kezi 40 gram ziín niki marijuana ice box asé, íinore faa giyé. Kula hali híinor Bangla thiañ loi hísab goródde óite gile 45 kurul 50 lak thiañr endilla nicár dabai ókkol Coast Guard odda RAB miliyóre dóijje. Ar híinore Koksbazaror court or torfóttun lenyueng gorá mutabek añárar torfóttun híinore sáf goríyóre furai de félaiye, borbad de félaiye buli hoiyóre ziín Bangladecór Coast Guard asé, ítarar torfóttun media ókkolore hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar héçe endilla 10-12 zon foijjonto ziín niki tablet biyari ókkol asé, íinor yó dóijje. Aró tará hoódde ziín niki nicár dabai ókkol asé, híin Bormar héçagottún aiyér, añárar torfóttun endilla bicí ready así, noiya noiya endilla operation ókkol toiyari gorí, zero tolerance zibá niki drugs or kélaf asé, íinore loiyóre operation ókkol lagatar gorát tákiyum buli hoiyóre yó hoór. Kintu endilla tarár torfóttun operation goilleyó íin házaror mazé 500 dóra hádde, edún odún 10 dún foijjonto Bangladecór mazé agagura supply ói zargói, ziínore Mog bagir torfóttun usong goríyóre endilla gorib Ruáingga ókkol, mojbur Ruáingga ókkolore estemal goríyóre fargarar. Endilla Mog bagi ziín asé, ítara Ruáingga ókkol ziín niki family ókkolore tará dóriyóre rakí diyé, héttun ekzonore hoódde, tuáñra zodi mal iínore Bangladecór héçake faraiyóre zodi aní farodde óite gile, tuáñrar family córi de félaiyum, héndilla lalsi kessú der, ar kessúre tore endilla endilla gorí diyum, tor maa bola beggín siri zaiboi, endilla endilla lalsi diyóre Ruáingga ókkolore endilla crime ókkol Mog bagiye gorábar hoódde, yíanor yó zana giyé. Ar yar age yó endilla zero point or dháke ARSA r torfóttun dhoóñr ekkán gudam sáf goríyóre Mog bagir nicár dabai ókkolor furai de félaiye buli hoiyóre yó ARSA r torfóttun hoiyé dé yíanore dahá giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara oinno decót zendilla Malaysia, Thailand, Laos, Cambodia, China, endilla endilla zaga ókkolor mazé nicár dabai ókkol odode foóñsar. E nicár dabair thiañ híin loiyóre tarár torfóttun átiyar kini endilla odode tará taakot ola bointo sar. Ar ziín niki normal public asé, ítarar uore zulum or mazé rakíbolla tarár kucíc buli hoiyóre yó hoódde yíanore dahá zar. Endilla Irrawaddy dhéngor, yáni ki Pia Bung Thon asé, yíanor mazé Malaysiar mazé foóñsaibolla buliyóre Mog bagir torfóttun dola goijjé dé héndilla buçok kadattún ziín military council asé, hítara ice ziín asé híin 618 kilo foijjonto Mog bagir átottún dóijje buli hoi military council or torfóttun elan goijjé. Ar híinore Aprilor 27 tarikká Tanadayi Deng Kok Tong Thon hoóde yíanor fosin dhagottún endilla 180 mail foijjonto dure doriyar mazé endilla ziín niki buth asé, buth loiyóre ice ziín niki asé híin 3475 kilogram foijjonto buth yíanottú dóijje. Baade ketamine hoóde yíanottú 2000 kilogram, ziín niki ketamine, ziín niki nicár dabai asé, endilla 200 gram kula hale tarattún dóijje. Baade ziín niki nicár dabai ókkol asé, híinore Me macor 11 tarikká yó Yangon ziyán niki Mangladung Thon asé, yíanottún folle ziyán niki miyóti asé yíanottún, onde ben ziyán niki rasta asé yíanor ekkada górottún 1000 kilogram foijjonto endilla ais ziín niki nicár dabai ókkol asé, iínoré military council e dóijje buli hoiyé. Ar nicár dabai ziín niki asé, iínoré kula hale tarár zedún niki dóijje híinoré fóngoriyóre saá dóite gile 282 billion 325 foijjonto óibo buli hoiyóre endilla military council or torfóttún elan goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar híinor fúañti 26 zon foijjonto Mog bagir membar ókkol dóijje buli hoiyóre endilla military council or torfóttún elan goijjé. Ar 26 zonor bútore Mog bagir hás goríyóre Mog bagiré tiañ foicár foóñsa de diba zimmadar Ne Pailing hoó de íte, dui lombor zimmadar Ne Min Thueng, baade ar híinoré tiañ foicá foóñsai dibolla aró háñt zon foijjonto kula hale tará no zon, ar uin tará guór loiyé dé, endilla híinoré ziyán niki Leku thon asé dé, baade Mangladung, baade Pimiu ziín niki asé thon ókkol, íinottún military council e dóijje buli hoiyé. Ar diba niki Ne Pailing buli hoiyóre asé Mog bagir zimmadar, ítar boyan mutabek, ítarar ziín niki nicár dabai ókkol bisiyóre tiañ foicá fade híin loiyóre átiyar ókkol, átiyaror guligula ókkol, saman ókkol kinibólla buliyóre tiañ foicá endilla nicár dabai ókkol bisiyóre dedde buli hoiyóre tarár torfóttun boyan diyé. Ar endilla ziín niki dóijje híinoré Cempinir doin dhaki, ziyán niki Lainling Keyang asé, Cetti thon hoó de yíanor baade Weng Hain ziyán niki fara asé, yíanor mare baki asé de híinoré dóribolla Kousaingor dá Koutoiyó hoó de ítarattún endilla kinne de hísafe asól gujjali ítara de hísafe ítararé dóribolla buliyóre military council or torfóttun operation solar hoiyé. Ar hítara iínoré Malaysia mare foóñsaibar zimmadari yó loil buli hoi endilla military council or boyan mutabek zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi asé hítara ehón Razidong mare endilla dhoóñr dhoóñr endilla factory ókkol, nicár dabar tablet or endilla factory ókkol kúille, zeçé endilla refugee ókkol oinno thoonottún sairó dhake ate hañsé endilla taráre camp banai banaiyóre Mog bagiye raikké. Ar duniyar muúntu yó cók cúba no fan, endilla factory ókkol banaiyé, factory híinor sairó dhakottún Mog bagiye fara diyóre táikke. Ar héndilla dháke dhúke zaga ókkol asé dé iínottún Ruáingga ókkolóre héndilla oinno decót mare foóñsaibolla héndilla alok alok center ókkol kúille, ziínot mare Ruáingga ókkolór Mog bagir dalal ziín niki asé, itará zimmadari adai goré. Ar híinoré só héndilla tará manúic ókkoló foóñsai dé oinno decót mare, ziínottú thiañ nái hítararé WR tabletor uggúa buska de, ar héndilla gorí goríyoré Ruáingga ókkolóttun thiañ yó hamar, ar tarár ziín niki sófor asé iínot mare héndilla tabletor ziín buska ókkol asé iínoré yó der, baade tará hóssa yó lor, tarár hamó gorér, Arkanottú Ruáingga yó sáf gorér buli hoi, héndilla Ruáingga ókkolé boyan dedde yíanoré yó dahá za. Ar ziyán niki Butidong thoón asé, yíanoré kobza goijjé dé aijja ek bosór óigiyé goi, ek bosóror mare ziín niki Ruáingga ókkolór zindigi soillé iín jahannamor mare guzaijjé dé héndilla ek bosór óiye enkoi Butidongor Ruáingga ókkolé hoódde yíanoré dahá zar. Ruáingga koumor uore ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara ziín war crime ókkol, baade crime against humanity, genocide dui lombor zibá niki asé, ibáre tará saái sitiyóre torika banai estemal gorí Ruáingga ókkolór uore zulum ottasari ókkol goijjé dé héndilla buli hoiyóre ziín niki Ruáinggar murubbi ókkol asé, itarár torfóttun hoór, baade héndilla ziín niki Mog bagir torfóttun Ruáingga koumor uore fara ókkolóre saái saáiyoré hótom gorí félaiyé, ar Ruáingga ókkolóre honímikká aza goittó nodé, ar héndilla sára óiye dé zaga ínor sairó dhakottún fara di táikke, baade zedún niki mobail asé dé héndilla híinoré sáf gorí loi félaiyé, tarár uore ódde zulum híinoré sáf goríyoré oinno mikká foóñsi no fare fán héndilla bon goijjé, ar beçiyaindottún, beçaindottún héndilla ziín niki góror cúna cañdi hambul zedún asé, mobail zedún asé, iínoré Mog bagiye hári lofélaiyé, foóila foóila loito de, endilla tuáñrattún aái zaibou goi, honíkka hári lofélaibou, añáráre zoma do en hoilé to, ar motto baade baade endilla tará saf goríyoré hári hári ezzon ezzon saf gorí goríyoré, endilla beçiyaindóttu yó saf goríyoré lofélaiyé, ar héndilla házar házar Rohingya ókkol ziín niki Mog bagi cók-cúba laiggé, ítararé hótom gorí félaiyé, beca beci Rohingya ókkolóre ziyólhánat loi giyé goi, házar házar Rohingya ókkol añzai félaiyé, ar ziín niki baáre asé, ítararé bilom mare zindigi gorábar, ar zedún niki Rohingya ókkol héndilla duk tokolif loiyóre zindigi gorér, ítara bosbana Allattú yián magedde, "Ó Allah, añárar jannan ekká basó na," en hoiyóre tará zindigi gorédde aijja ek bosór ói giyé goi, ar héndilla beci hálot hóraf, kotole am goijjé de Rohingya iín, ziyán niki endilla Kuirhali buli hoiyóre ziyán niki asé, Mission Council Ouzur, endilla fara híinottún ziín niki Rohingya ókkol asé, endilla 200 foijjonto Rohingya accíl, héttun 200 Rohingya híinoré oinno farar mare loi giyé goi, ar héttun sai saiyóre endilla Rohingya koumoré endilla tarár torfóttun zulum goijjé, iskulor mare toitta rakíyoré, taráre ze zulum ín gorí faijjé, tarár torfóttun mone hoó de hé torika loiyóre goijjé, ar héçe bútore endilla sai saiyóre kessú Rohingya ókkolé maiyafuain, gurafuain, bura manúic, ze niki nojuwan maiyafuain asé, híinoré alok gorí goríyoré Mogor gañthi ókkolor mare loi zaiyóre, taráttu mone hoó de endilla goríyoré estemal goijjé, endilla ze niki fara ókkol asé, híinottún endilla házar házar Rohingya accíl de, híinoré arekbar bómo félaiyé, ar ze niki tará ín torika bódilla gorí estemal goríyoré Rohingya ókkolóre loi giyé goi. Ar héndilla ekdom zulum asé de, ziín niki Mog bagi asé, ítara femili ókkolóre hoó de, "Tuáñr fuaware añárattún endilla sual juab gorá forer, gañthi mari loi zair, ódde cúndor goríyoré aníyoré diyum bái," héen hoiyóre loi giyé, kintu arek din ódde tará góror dorozar mare fua híbar lacóre faiyé de, héndilla yó asé. Baf mar diloré buzái no fare de, añára endilla zulumkur honóttor mare no dekí, military aijja 70 bosór goillé ítara edún sai sitiyóre sukúroré zulum no goré de iín. Ehón Mog bagiye híinoré taráttu mon accíl de military ata gorábolla, kintu military ye dedún no goré, ítarar moksód ziyán asé yíanoré ehón fura gorér buli hoiyóre Rohingya ókkolé hoó de yíanoré dahá zar. Ar Rohingya ziín niki Búdinong mara asé, ítararé sai sitiyóre endilla oinno mikká taráttun oinno decót ma fargaraibólla tim ókkol banaiyé, endilla dalal ókkol banaiyé, híinoré ata endilla Rohingya ókkolóre foóñsai de féler. Baade endilla Rohingya ókkolór modorasa, iskul, baade mosjid, moktob zedún asé, iín beggúnoré báñgi félaiyé, baade kessú kessúre bon gorí félaiyé, ar héndilla kessú kessú mare taráttu zaga lager, gáñthi banabór endilla hoi hoiyóre kobza gorí félaiyé, ar Rohingyar ziín niki furan cis bis ókkol asé, iínoré yó hótom goijjé, ar ziín niki endilla ódde mabala híinoré duniyar mare foóñsai no fare fán mobail ziín niki asé, iínoré loi félaiyé, baade network bon gorí félaiyé, baade endilla oinno mikká hóbor fadde ói gilé, ze hóbor tuillé taré yó sáza dibo, ze hoiyé taré yó sáza dibo hoiyóre ziín niki hóbor ókkol asé, iínoré yó oinno mikká foóñsito no de, ar tarár ziín niki media ókkol asé, ítara Mog bagiye tarár modot gorédde héndilla program ókkol, video ókkol shoot goríyoré, ar bar híinoré loi félai, ar dhikká tuló diyoré héndilla zulum ottacari ókkol gorédde yíanolla international level loiyóre duniyattún zaiyóre hás gorí Arkanor mare Mog bagir kélaf Rohingya koumottún sáit gorónnan beca beci zoruri ói giyé de yíanoré yó dahá zar. Ar e jahannamottún hoóñtte azad óibo, yáto Rohingya koumor nojuwan ókkole mili zuliyóre nizor maa boinaindóre zaiyóre hefazot goríbolla, basaibólla buliyóre zadde óite gile héndilla faribó, yáto duniyar torfóttun honó hoda protection dedde óite gile Rohingya ókkol e jahannamottún azad óibar rasta asé de buli hoiyóre héndilla Rohingya ókkole hoódde yíanoré yó dahá zar. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoódde dekíle añárar YouTube channel subscribe gorí ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoódde dekíle share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.